Salam serakup enggau salam tabi basa semua berita Iban TVS jam tujuh malam begulai enggau aku Setiu Dawi. Kita lanjur ngagai isi berita. Sarawak ngerikutka lapan kes positif baru Covid 19 sehari tu, iya nya enam kes di Pelilih Kuching enggau dua kes di Pelilih Miri. Tu nyadika penyampau semua kes positif Covid 19 di Sarawak nambah ngagai 1053 kes. Ku Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, dua kes baru nya iya nya kes ke 1046, siku nembiak universiti setempat ti pulai ari Kuala Lumpur. Kes tu udah pulai ke Sarawak nengah pada bilun Miri maya lapan November 2020 lalu dipasukka ngagai palan kuarintin ngambi bejalaika kuarintin sepengelama 14 hari. Kes udah dipasukka ngagai wad isolasyen di Sepital Miri ngambika diperubat. Kes ke 1047 iya nya siku indu peranak setempat ti udah ditemu nengah peresa kontak rapat ngagai kes positif Covid 19 ti udah diripotka sebelah tu iya nya kes ke 987. Nangkan ke nya bagi kes baru di Pelilih Kuching iya nya enam kes udah ditemu nengah peresa kontak rapat ngagai kes positif Covid 19 ti udah diripotka sebedau tu. Kes ke 1048 nyentuk 1053 iya nya ngaul diri sebilik ti diau serumah bisi ngembuan kontak semak ngagai kes 1043 enggau kes 1044. Kesemua kes tu iya nya peranak setempat ngaul apai indai, bala menyadi enggau anak menyadi ngagai kes 1043 enggau 1044. Kelimpah ari nya mega 16 kes ti udah suman sereta dikemendarka pulai ari sepital sehari tu. 13 kes udah pansut sereta dikemendarka pulai iya nya ari Sepital Besai Sarawak enggau tiga iku agi ari Sepital Miri. Tu ngenyadika semua kes positif ti udah suman sereta dikemendarka pulai naka ke sehari tu manggai 962 iku tauka 91.36%. 21 PUI baru diripotka sereta dua PUI agi mengkang nganti pemutus ari makmal. Projek ngaga jalai baru kampung ngelandai enggau nembuka alai main takraw sereta ngaga tekat ai ba Kampung Koran Bari deka dipejalaika enda lama agi. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semuja John Ilus madah, perintah negeri udah nyediaka duit turu penyampau RM200,000 dikena bejalaika projek nya. Iya madah, perintah negeri udah ngungkupka 50 juta ringgit ba taun tu dikena ngemanahka tikas sereta ngaga baru rumah endur sembiang bagi pengarap ukai Islam ba selampur Sarawak. Sebedau tu, ku iya, perintah negeri udah ngemendarka 70 juta ringgit dikena ngaga Kompleks Unifor ba Kuching. Terang iya, mayuh projek udah dipejalaika ba taun 2019 baka projek jalai kebun ba Kampung Koran. Projek tu deka diteruska enti sema bisi peminta ari genturung pendiau di endur nya. Iya ngarapka peranak ba kampung semampai meri kerejasama rat ngagai raban ejensi bejalaika projek sereta kontraktor. Tu ngambika tetiap projek ti dipejalaika ba endur nya ulih digaga enggau lanchar. Iya mansutka jaku nya lebuh datai nemuai ba Dewan Kampung Koran Bari maya Hari Tiga. Semua sekula sekondari enggau buding sekula ke udah bisi di Parlimen Lawas agi ulih nangkup peminta guna pelajar di sitak nya. Ku Sapit Menteri Pelajar Satu Muslimin Yahaya madah, naka ke diatu kapasiti sekula ke udah bisi di Lawas entara 68 nyentuk ke 85% lalu kapasiti buding iya nya entara 68.5 nyentuk ke 92%. KPM menyediakan empat buah sekolah menengah kebangsaan SMK iaitu SMK Lawas, SMK Merapok, SMK Terusan dan SMK Sundar. Daripada jumlah tersebut, tiga buah sekolah mempunyai kemudahan asrama bagi murid yang tinggal jauh daripada kawasan sekolah. Kesemua SMK ini melaksanakan persekolahan satu sesi dan murid-murid setempat dapat meneruskan pengajaran dan pembelajaran peringkat menengah di sekolah arus perdana dalam keadaan selesa memandangkan sekolah-sekolah ini masih lagi beroperasi di bawah kapasiti sebenar. Iya mansutka jaku nya lebuh nyaut tanya Kaban Parlimen Selangau Baru Bian ke deka nemu status perambu ngaga SMK Long Semado. Sebedau tu, pengawa ngaga sekula nya dipelabaka begunaka ungkus 35 juta ringgit baka ti dipadahka Menteri Kuasa Teknologi Gadung enggau Ai sebedau Pengawa Bepilih Negeri Sarawak 2016. Berindik enggau nya, Muslimin madah, Bedau bisi perambu deka ngaga sekula sekondari baru di Parlimen Lawas dalam timpuh ke semak. Tu nyengkaum perambu deka ngaga SMK Long Semado sebedau tu. Terang iya, pemutus nya digaga bepelasarka analisis data rejista nembiak ari taun 2017 nyentuk ke 2019 ari KPM nengah Opis Pelajar Negeri JPN Sarawak. Enti sema bisi kebuah ke patut, KPM deka belematika pekara ngaga sekula baru di sitak nya. Betemu baru. Pengintu pengelantang raban pedaja enggau pedagang mit seruran dikemeratka perintah. Beduduk ari nya, Opis Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi deka mantu ngerejista kira-kira sejuta iku raban tu di selampur menua. Menteri opis nya, Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, penyampau nya diambi nengah Gerempung Serakup Pedaja enggau Pedagang Mit Melayu Malaysia, GPPP, KMM. Ku iya, raban ke enda berejista deka meri pemar dalam pengawa ngulihka bantu ari perintah. Ku iya, MEDAC nengah SME Corp bekerejasama enggau GPPP, KMM ba program Micro Connector muka siti platform servis nganjung warung rider ke ulih dikena semua pedagang enggau pedaja mit di serata menua. Iya madah, rider ba baruh platform Warung Rider deka diberi start-up kit ke bisi kantung kena nganjung barang enggau uniform beungkus RM250. Wang Junaidi madah, 70% ari ungkus nya dipelanja SME Corp nengah program Micro Connector. Ku iya madah agi, Warung Rider tu mantu pedagang enggau pedaja mit bulih pengawa ke tebal agi raban nembiak ke kena pangka ketegal pandemik Covid 19. Sehingga kini, SME Corp melalui program Micro Connector telah memperuntukkan dana sebanyak 875,000 kepada 5,000 rider yang bakal menawarkan perkhidmatan hantaran mereka ke seluruh negara. Jadi dalam keadaan semikian, kita bukan saja adakan rider, pendaftaran kita kementerian bakal wujudkan untuk pendaftaran sama ada dengan SMS, SSM, dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri ataupun PBT yang membolehkan orang ini membuka bank account dan sebagainya. Iya mansutka jaku nya ba Pengerami Pra Pelancaran Hari Penjaja enggau Peniaga Kecil 2020 maya Hari Tiga. Keretas pansik ti ngaul pemesai kanan enggau raban polis ke disangka bisi kaul enggau orang ke ditangkap deka dibuka. Tu dikena mantu mansik sindiket bejudi dalam tali arus enggau mako scam bepelasarka penerang ari Komiti Nagang Makai Suap Malaysia SPRM. Kepala Polis Menua, Tan Sri Abdul Hamid Badur madah sida iya benung nganti penerang silik ari SPRM bekaul enggau pekara nya. Berebak enggau nya, Direktor Opis Integriti enggau Pengasi Standard Bukit Aman, Datuk Zamri Yahya madah naka ke diatu 24 iku pemesai enggau raban polis benung dipansik bekaul enggau kes nya. Ku iya, opis nya benung dalam proses ngambi penerang sereta ngumpul bukti sentang sangka ti madahka sida bisi kena kes tu. Nangkan ke nya, enti sema bisi bukti lalu ditemu salah, sida deka ditinggang ukum ke setipak. Ba pengerembai sama, Direktor Opis Pengatur Bukit Aman, Datuk Rami Din madah, pangku pengawa sensitif dalam servis PDRM ulih dipinta besilih penyentuk ke 3 taun. Tu dikena nyeliahka pemesai kanan enggau raban polis ngereja sebarang penyalah. Perintah andalka Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN ulih ngumpul chukai penyampau 127 bilion ringgit ke udah ditetapka bagi taun tu. Kelimpah hasil chukai lanjur penyampau 143.9 bilion ringgit bagi taun 2021. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah LHDN ngesan tanggung pengawa chukup beguna nentuka hasil chukai semampai ba tikas ti optimum. Tajapan benung napi pemar ketegal pandemik COVID-19. Ku iya, LHDN ulih ngumpul chukai menua secara efektif deka ngemudahka perintah nyapai agenda ngemanahka baru ekonomi enggau pemansang menua ti udah ditetapka ba agih belanja 2021 enggau RMK 12. Oleh yang demikian, saya menyeru kepada semua warga kerja LHDN M untuk terus melaksanakan tugas bagi memastikan kerajaan mempunyai dana yang mencukupi untuk membiayai perbelanjaan negara. Tengku Zafrul madah, agih belanja 2021 siti chara ngelantangka rayat enggau nyukung sektor dagang nengah chara bejalaika chukai. Tu ulih meri penguntung ngagai semua raban ti diselinting. Ku iya madah agi, nengah pengurang takat chukai asil penatai, penambah tatak ngelepas sereta ngeluaska chukai asil penatai, enda kena duti stem transaksyen sereta meri peransang chukai ngagai serikat secara betagit. Pia mega, pemutus enda bejalai ke sebarang chukai baru siti chara terus ari perintah dikena ngenegapka ekonomi menua, lebih agi lebuh kena pangka ketegal Covid 19. Kelimpah ari nya, iya madah agi perintah belematika chara ngemanahka baru asil chukai ti ngayanka saiz 21% ari pemansut kasar dalam menua, KDNK. Chara tu mega ulih ngemuntanka aktiviti nyeludup produk bisi chukai tinggi. Iya mansutka jaku nya ba pengerami bejadika Hari Inovasi dan Integriti LHDN 2020 sechara dalam tali arus maya Hari Empat. Berita nya tadi ngujung ke Berita Iban TVS jam 7 malam. Terus ke begulai enggau kami ba TVS ninting hari. Aku Setiu Dawi madah ke diri pupuk dulu. Terima kasih semua.